Bw'ensemo y'ebunge ya Kitutu Chache South Anthony Kibagendi amo noyokorigia ekerogo ki'obobunge korwa ase ensemo y'ebunge ya ya Nyaribari Chache David Nyamweya nigo besokire na kwarigania abanainchi bonsi b'orogongo rwa Gusii abwo ase rituko ria nkio ase omoroberio o Linda Mwananchi ase abarai b'ebio b'erombe eyio bakoragwa n'omoseneta bw'ecounty ya Nairobi Edwin Sifuna na abarai bande buna Richard Onyonka na bonsi baranyare gochangera ebiombe bi'abang'ina ime ya Mosocho nabo egokora etaro Ime y'emechie ao ao ime y'ecounty ya Kisii nigo baganirie obotoereru na omorembe kwenekigwa mono abwo rituko ria nkio na kogikeria ebikoro binde bionsi bi'obokebago ase omosangererekano eyio yonsi. Abagusii baminto nemaragoba engiya, twanyarire koumerana nabariki korwa chinyomba chi'oboriki ao ao. Ritang'ani ntagete kobatebia mbuya mono naende mbuya mono ase support mwabeire mogotoa. Ase support mwabeire mokoa Linda Mwananchi, ase support mwabeire mokoa Fred Okengo Matiang'i. Mambia ntobwate abageni bagocha Gusii, abageni bagocha ase obonge korwa chinsemo chionsi chia Kenya. Ntobwate abachuma abachumbe ang'e kumi na nane bakorau na omoseneta oito Senator Richard Onyonka, ntobwate Edwin Sifuna, ntobwate Babu Owino, ntobwate James Orengo, ntobwate Governor Kang'ata, na abachumbe bande abange, na korwa gusii igaa momaete noo tore na Barongo na Gisairo, na abachumbe bande korwa gusii batagete gotojoin including omweshimiwa Osero na Senator Okong'o Omogeni. Naende ntokabwate mpaka chiaspirant chinyinge korwa the larger Gusii region bagocha tonyare kobwaterana. Egento egetang'ani togokora, ntobwate omoyega bwogosira ebiombe bia abang'ina. na ebiombe bi'ababuraka korwa Bogetutu Chache South, ebiombe bike igo twachorete about 80 groups togosupport ase eng'encho ntware konyara koira ebiombe bionsi. So biria ebike twachorete korwa various polling stations erinde abanto baito banyare gokonyeka na besa enke igo bakonyara gosirana ase ebiasara. Togokora korwa iga aria mosocho noo togocha gokorera omochango oyio, tokorwa oye tokogenda etogocha mpaka etown. Etaoni ase akorokwa eroundabout ya Kisii roundabout noo togokora omokutano omonene kabisa erinde abarai aba b'ense banyare gotokwanera. Tokorwa abwo nkogenda tore ngotenena tore asinini iga aria Keumbu bake igo banyare gokwana abarai buna Sifuna na Orengo na Onyonka na Irungu Kang'ata bakwanere abanto ake igo iga aria ase akorokwa Keumbu, tomanye gosoa keroka naende, abarai aba bonsi banyare kohutubia abagusii baminto. Egento kia muhimu mambia, tutakuwa na amani, naende ntokore omoyega bw'omorembe, baria bataete gotema gosaria omoyega oyo, momaete we do not condone that ase emekutano yaito ya Linda Mwananchi, gose emekutano ende yonsi nkobanga igaa ekere tore na matiang'i. Iga etogotebia abaibori baito bakwanere abana babo, Mbabasa gwancha abana babo bache gotumeka bobe, banyore baumire korwa ase emekutano eye. Igo totae tokore omoyega bw'omorembe, omoyega bw'amasikani. Naende togosaba abagusii bonsi pi, twanchane, tosikane, tokore egasi amo. Intwe negesaku ekemo, intwe namanyinga ayamo. Ntobasa gwancha oyomo oito atake toitere amanyinga. Intwe nabanto abamo, tiga tobwaterane tonyare korenta ogoonchoreria ase Kenya yaito. Enemy yaito neyemo, oria toratebe omobisa. Omobisa iga akorokwa William Ruto, osaririe ense yaito, naki togochera amo iga konyara gosisitiza ase abanainchi buna lasima tobwaterane tokore omonto okorokwa William Ruto abe one term. Aba bande bonsi pi nabana ba nkaga chikura chigoika ntonyare gokwana amang'ana ayio. Mbi ntobwate omoyega omonene okoragwa na Sifuna, Babu Owino, na abamura baminto babo Onyonka, babo Kebagendi, babo Engoko, nabo tokabwate omoyega iga iga. Togocha gochaka mosocho ase togokora efundraising ase ababoraka igo na abang'ina. Ntoche tobe ororo tokore efundraising eyio tobasire Intwe buna ekororokana, buna abarai nkobwatisia tore oborai bw'abasubati. Igo ase mambia nkobarika mwensi monyare gocha igaa town, moche Keumbu, moche Keroka, moche Mosocho, abanto bonsi totware omorembe, tokore siasa engiya etabwati machafuko, ekiagera omonto gagocha omogeni giachire iga okomotegerera, ekeria agosaba nabo okomoa gose omorine, lakini intobase gokora siasa yokorwana. Intwe siasa totagete neya omorembe. Naende manyinga ntotageti aiteke, eki negesiomba, naende buna abagusii korwa kare baye ngoteba, bana bamo mbari korwana.